नमस्कार विद्यार्थी मित्रांनो, तुमचे आमच्या चॅनलमध्ये स्वागत आहे। आज आपण इयत्ता 7वी च्या इंग्लिश बुकमधील 2.4 पुटिंग टुगेदर अ क्लास मॅगझीन यावरील इंग्लिश वर्कशॉप बघणार आहोत। तर विद्यार्थी मित्रांनो, आज आपण इंग्लिशच्या पाठ्यपुस्तकातील 7वीच्या इंग्लिशच्या पाठ्यपुस्तकातील 2.4 पुटिंग टुगेदर अ क्लास मॅगझीन यावरील स्वाध्याय बघणार आहोत। विद्यार्थी मित्रांनो, त्याआधी तुम्ही आमच्या चॅनलला नवीन असाल तर चॅनलला अवश्य सबस्क्राइब करा, जेणेकरून आमचे नवनवीन व्हिडिओ तुम्हाला सर्वात आधी मिळतील। आता आपण आपल्या व्हिडिओला सुरुवात करूया। आपल्याला यामध्ये फर्स्ट प्रश्न दिलेला आहे, क्वेश्चन दिलेला आहे, राइट टू अ फ्रेंड, कझन or relative about a problem that you have to face. Ask for his her advice. तुम्हाला ज्या समस्येला तोंड द्यावे लागते त्याबद्दल मित्र, चुलत भाऊ किंवा नातेवाईकांना लिहा, त्यांचा तिचा सल्ल्यासाठी विचारा। तर बघा, आपल्याला इथं पत्र लिहायचं आहे। आन्सर बघा, डिअर उदय, आय एम फेसिंग अ प्रॉब्लेम इन युअर स्कूल. आवर स्कूल टीचर insists that all of us speak and converse in English in the class. Though make up my mind, I become nervous and cannot speak in English with my friend. I have enough knowledge of English, but I feel confused while talking. Dear Uday, please help me to come out of this problem. Advise me how to speak English fluently without her. अशा प्रकारे बघा, नंतर आपल्याला सेकंड ॲक्टिव्हिटी दिलेली आहे। ॲक्टिव्हिटी प्रिटी पेपर बर्ड्स। तर बघा, प्रिटी पेपर बर्ड्स, सुंदर कागदाच्या पक्षी। तर बघा, त्यामध्ये दिलेला आहे, लुक ॲट द पिक्चर गिवन बिलो, राईट द इन्स्ट्रक्शन फॉर मेकिंग अ प्रिटी पेपर बर्ड यूजिंग द क्लूज गिवन विथ द पिक्चर। बघा, आपल्याला खाली काही दिलेले आहे, चित्र दिलेले आहे, त्यावरून आपल्याला एक सुंदर असा कागदाचा पक्षी तयार करायचा आहे। तर बघा, पहिले दिलेले आपल्याला टेक अ पेपर किंवा टेक अ स्क्वेअर साइज पेपर। नंतर आहे ड्रॉ अ सर्कल, त्या पेपरावर आपल्याला एक गोल सर्कल काढायचा आहे। कट आउट द सर्कल, आणि ते जे गोल काढलेला आहे आपण त्याला कट करायचं आहे। आणि फोल्ड द राउंड पेपर, आणि जे गोल होतं, वर्तुळ होतं, त्याला फोल्ड मारायचं आहे मधातून। नंतर कट अलॉंग द सेंटर, आणि ते कापायचं आहे। टेक वन पार्ट, एक तुकडा घ्यायचा आहे त्याच्यातला, फोल्ड इन द डायरेक्शन ऑफ द एरो, आणि त्याला फोल्ड मारायचा आहे। फोल्ड अगेन ॲज शोन, आणि नंतर परत त्याला फोल्ड मारायचा आहे। नंतर कट ॲज शोन, नंतर त्याला कट करायचा आहे। फोल्ड अपवर्ड, आणि वरच्या बाजूला फोल्ड करायचा आहे। न्यू फ्रॉम बिग, मग नंतर त्याची बिग तयार होते। नंतर युअर बर्ड इज रेडी, आणि आपला जो पक्षी आहे तो तयार होते। अशा प्रकारे नंतर बघा, सेकंड प्रश्न आहे आपला, राईट इन्स्ट्रक्शन ऑफ मेकिंग पेपर आर्टिकल ऑफ युअर चॉईस. फॉर एक्झाम्पल, अ पिन व्हील और अ बोट और अ मार्क्स. You may find some of the word phrases given her useful. Fold, turn, join, crease, upward, downward, upside down, right side up, middle side, corner, half, quarter, etc. Student, do it on your own. तर बघा,
त्यामध्ये लँग्वेज स्टडी आहे आपली. यू हॅव सीन लास्ट इयर दॅट देअर आर 4 टाइप्स ऑफ सेंटेन्स: स्टेटमेंट, क्वेश्चन, कमांड and exclamation. Some sentences contain negative words like not, no, never and have a negative meaning. बघा, can you turn on the following commands, orders and negative ones. Example, put all the ingredients together. Negative, don't put all the ingredients together. Fold, first I fold the paper in half again. Answer negative बघा, don't fold the paper in half again. Mix the ingredients. Answer negative, don't mix the ingredient. Third, wash the guava. Negative, don't wash the guava. Fourth, grind them in a mixture. Answer negative, don't grind them in a mixture. नंतर बघा, can you turn the following negative statement into opposite affirmative ones. And first बघा, I do not like that music at my dinner. Answer बघा, affirmative, I like that music at my dinner. Second, the other did not know. What do you use knew? Answer बघा, affirmative, the other knew. What do you? Third, traveling from China to India was not an easy task. Answer बघा, affirmative, traveling from China to India was an easy task. Fourth, it made no difference to us. Use difference. Affirmative, it made difference to us. Fifth numberचं बघा, never trust a friend who deserted you at a pinch. Answer बघा, affirmative, always trust a friend who deserted you at a pinch. अशा प्रकारे. नंतर बघा, can you make the statement positive without changing the meaning? What do you have to do? Can all the above sentence be written in this way? Discuss, write down any 2 sentences you could rewrite without changing the meaning. First, I do not like that music at my dinner. Affirmative, without changing meaning, I dislike that music at my dinner. Second, traveling from China to India was not an easy task. Affirmative, without changing meaning, traveling from China to India was a difficult task. 2 minutes of oral work. Think you as many commands as possible within 2 minutes that begin with the following verbs. First, cross. Second, help. Third, wash, study, make. बघा, answer बघा, cross the road carefully. Second, help the poor people. Third, wash clothes at time. Fourth, study regularly. Fifth, take care of your health. अशा प्रकारे. नंतर बघा, 2 minutes of oral. Think of as many negative words as possible within 2 minutes. Example, no one. Answer बघा, no, nothing, nobody, nowhere, not, never, none, neither, nor, not only but also, no more, no stop, no stick. अशा प्रकारे. तर विद्यार्थी मित्रांनो, अशा प्रकारे आपल्याला 2.5 वरील इंग्लिश वर्कशॉप दिलेला होता. तर विद्यार्थी मित्रांनो, व्हिडिओ आवडला असेल तर व्हिडिओला लाईक करा आणि चॅनलला सबस्क्राईब करायचे विसरू नका, जेणेकरून आमचे नवनवीन व्हिडिओ तुम्हाला सर्वात आधी मिळतील. भेटूया पुढच्या व्हिडिओमध्ये. तोपर्यंत बाय बाय.